Dos komishon fiho di Staten ta interesá den konosé vishon di gobièrnu nobo riba kon ta trata ku e situashon di hóbennan i adolesentenan. Komishon Permanente di Parlamento riba Bienestar General i Famia i e Komishon Fiho di Edukashon a invitá e Minister di Asuntu Sosial pa tende su perspektiva i kon Aruba ta kumpli ku normanan stipulá pa Nashonnan Uní. Minister Paul Croes ta kere ku e invitashon di Staten ta na su lugar. El a atendé diferente pregunta di e miembronan di Parlamento riba e situashon di muchanan i nan derechonan. Nos a trata e rapòrt di UNICEF kaminda e ta analisá e situashon di nos muchanan i nos hóbennan na Aruba. E rapòrt aki a kuminsá kaba di aña 2011 pa 12 el a wòrdu trahá riba dje i e ta algu resiente i ku e awoki ta bai tin un konferensia di Reino di Gobièrnu di Aruba huntu ku e diferente isla, paisnan den Reino ta bai trata e rapòrt aki tambe i nos tambe den nos reunionnan ku IPKO, ku Hulanda e Kòrsou, Sint Maarten, nos a trata esaki, nos a palabrá ku nos ta bai papia tokante di esaki. Ku den e presentashon nos a haya oportunidat di splika ampliamente riba e añanan nos dilanti ku nos ta bai tin dirigí riba nos muchanan i riba nos hóbennan. Alabes nos a mustra tambe riba logronan for di 2009 biniendo padilanti riba desishonnan ku a wòrdu tumá pa asina por ta den kumplimentu ku Tratado Internashonal di Derechonan di Mucha. Nos a informá Parlamento di inmediato di e reinstitushon tambe di e Komishon di Derechonan di Mucha aki na Aruba, ku ta e komishon interdepartamental ku ta hasi raportahe den nòmber di Aruba na Reino Hulandes i konsekuentemente na United Nations. Pa loke ta edukashon, tin 99% di nos hóbennan ku ta bai skol, pero esei no a kita afó ku tòg a bin ku un lei di leerplicht pa bo garantisá ku den futuro e 99% aki bira 100 i keda den e posishon kaminda e ta i e no bira ménos. Pa loke ta e derechonan di salud, nos mester bisa ku Aruba ta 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 bendishoná di tin un sistema manera AZV ku ta garantisá ku tur hende tin e atenshon einanan pa loke ta atenshon médiko. I tambe nos por a mira ku tin diferente otro puntonan ku minister a atendé kaba, minister anterior i e minister ku nos tin awor akinan spesial spesialmente ku lus riba e parti di nos hóbennan. E ta hopi importante pa nos ta al tanto di kiko ta wòrdu hasí pa nos hubentut na Aruba i naturalmente tin un gobièrnu nobo, un ku un vishon kaminda ku a ta bai traha tambe ariba e hubentut espesífiko komo un parti di e ministerio di asuntunan sosial i kaminda ku e ora nos kier bai wak kiko ta bai wòrdu hasí. I nos a hasi diferente preguntanan i ta hopi importante ku lokual a sali den e rapòrt tambe ku mester bai traha mas integrá, dus kaminda ku diferente instansia, organisashonnan tantu di gubernamental i tambe ku no ta gubernamental ku ta bai traha huntu, privé sector, pa i den un diálogo pa asina bo por duna lokual ku ta trata e hubentut mihor atenshon. Nos por a haya diferente informashon kaminda kon ta bai hasi pa garantisá. En todo kaso, puntonan ku no a sali muchu positivo den e rapòrt di UNICEF, pero aparte esaki tambe un maneho struktural kon nos ta garantisá ku kualke dia ku un rapòrt asina ki mester wòrdu traha, nos ta sali un biaha mas positivo for di dje i sigur puntonan ku ta biba den nos komunidat, e forma kon ta atendé ku nos hubentut, e forma ku hóben i kas, den e kaso aki hóben i mayornan ta anda ku otro, e forma kon nos hóbennan ta drenta den nos merkado laboral. Aruba ta forma parti di un tratado internashonal unda ku nos tin kriterionan pa kumpli ku nan, tin leinan pa kumpli ku nan a base di e tratado aki, tin proseduranan ku bo mester kumpli ku nan i den kuadro di esei hopi importante na momento ku dos komishon di parlamento ta pone atenshon riba e rapòrt ku a wòrdu instituí i a wòrdu opgestèl den e kaso aki dor di UNICEF. Nos a informá Parlamento tambe ku e tópiko aki lo wòrdu tratá tambe den e Koninkrijksconferentie di otro siman riba nivel di gobièrnunan den Reino Hulandes. E tópikonan aki ta hayando hopi atenshon den kuadro di Reino Hulandes.